Leh chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh awˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ e leh ผีน้อย te leh awˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ la gaˇ ve law k'o, ha k'awꞈ la mehˍ. Awˬ lawn k'o, รัฐบาลเกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ awˬ pon a hkawnˍ piˇ laˇ ve ceˇ. Leh awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'awꞈ la ve law k'o, nawˬ hui Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ e a leh kanˉ te caˇ ve muiˉ cawˇ ve naˉ le awˬ tehˬ tehˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ muiˉ hpu maˇ g'awˆ ceˇ mehˍ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'awꞈ la ve law k'o, chi ve lehˬ le รัฐบาลเกาหลี nuˇ awˬ le กรุงโซล hpawˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Kaoˍliˍ taiˇ hpawˇ loꞈ la leh kanˉ caˇ te caˇ la ve maˇ jaˇ ceˇ. Teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve lehˬ le loꞈ la ve awˬ hk'aw lo visa guiˇ toˇ e ve teˇ hpaˍ te leh loꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Kaoˍliˍ taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw chehˇ a leh kanˉ te caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, รัฐบาลเกาหลี taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ hpehˇ kaꞈ g'aꞈ hpehˇ maˇ peuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le Kaoˍliˍ taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ผีน้อย te chehˇ a leh kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ la gaˇ ve law k'o, chi teˇ hkui a hkawnˍ piˇ laˇ ve ceˇ. Awˬ meh haˆ keu laˇ ceˇ mehˍ. Awˬ meh keu aˉ k'o g'a รายงานตัว ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ htaˆ taˍ ve le k'oˆ k'o le, chi teˇ ha pa 12 ha pa, December ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ leh le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ le ha pa suhˉ teˇ nyi, 12 ha pa, 2567 hk'awꞈ taˍ leh, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa, January ha pa, 31 nyi htaˇ hk'a gaˬ le, 2561 hk'awꞈ, 31 nyi htaˇ hk'a gaˬ a hkawnˍ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, k'awꞈ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hkui รายงานตัว ve le awˬ meh keu ve nyiˇ hpawˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ hpawˇ lehˬ le online hpawˇ awˬ meh keu hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o nawˬ hui awˬ to k'ai leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh le kanˉ te kuiˬ awˬ ti naˉ le สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ to laˬ leh ca รายงานตัว la kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ meh ca keu la hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo รัฐบาลเกาหลี yehˬ miˉ hpaw leh a hkawnˍ piˇ a laˇ htaˇ k'oꞈ e ve law k'o, muiˉ hpu kaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o awˬ laˬ le awˬ laˬ mehˍ le Kaoˍliˍ ve hpu mehˍ le Htaiˇ hpu maˇ heˆ le Kaoˍliˍ ve hpu awˬ laˬ g'awˆ ve ceˇ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ e leh kanˉ te caˇ chehˇ ve ผีน้อย k'oˆ ve teˇ moˍ naˉ le k'awꞈ la gaˇ ve law k'o, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ nawˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, k'awꞈ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o naˉ le ngaˬ hui awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ lehˬ le g'a รายงานตัว ve ceˇ. Le nyiˇ hpawˇ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ. Teˇ hpawˇ law k'o online hpawˇ รายงานตัว kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai leh ca รายงานตัว kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ la sheˍ htaˇ, 3 nyi taˍ leh 15 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh g'a keu ve ceˇ. Hk'e te leh รายงานตัว ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ จับกุม liꞈ maꞈ vuiˬ a ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e tuˬ ve จับกุม liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yuˬ leh g'a maˍ laˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpaw leh le ngaˬ hui Htaiˇ chaw Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ la leh kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oꞈ e ve le muiˉ hpu maˇ g'a peuˬ tuˬ awˬ pon naˉ, รัฐบาลเกาหลีใต้ hpawˇ awˬ hk'aˇ hpaw a laˇ ve, yehˬ miˉ hpaw a laˇ ve ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le nawˬ hui k'oꞈ e ve law k'o, muiˉ hpu maˇ peuˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, a hkawnˍ piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ leuˉ law k'o lehˬ le รัฐบาลเกาหลีใต้ hpawˇ ผีน้อย te chehˇ ve naˉ le Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ la ve kanˉ te caˇ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ le a yiˇ g'aꞈ te tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le hpu hk'a caweh g'awˆ g'a ve law k'o, haˆ k'awꞈ la mehˍ le awˬ lawn k'o, shu g'aꞈ hpehˇ laˇ k'o, le htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ k'o, muiˉ hpu kaꞈ k'awꞈ peuˬ k'o, awˬ meh kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui a hkawnˍ piˇ laˇ htaˇ loꞈ e, a hkawnˍ piˇ laˇ htaˇ k'awꞈ la ve law k'o, Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le nawˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ca k'awꞈ geuˆ gaˇ kaꞈ geuˆ tuˬ awˬ pon kaꞈ a hkawnˍ k'awꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te hpiˇ te yaꞈ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo maˇ keu a ceˇ. Hk'e k'o, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le Kaoˍliˍ taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ chehˇ ve ผีน้อย te loꞈ e a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ la gaˇ ve law k'o, haˆ k'awꞈ la le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui รัฐบาลเกาหลี awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ k'awꞈ la leh le muiˉ hpu kaꞈ maˇ g'awˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ te yaꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh caˇ laˇ kaꞈ maˇ keu ceˇ le. Hk'e k'o awˬ yanˇ daꞈ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ tehˬ law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Visa lawˬ ve awˬ guiˇ toˇ e ve lawˬ leh k'ai a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw chehˇ a leh kanˉ te ve chi lehˬ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ miˬ tawˍ mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย kanˉ ga caˇ ve hpawˇ, hk'e k'o shu muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu tuˬ a hkaw kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Kaoˍliˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve ผีน้อย te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ sa taˇ chi g'a kaˇ tuˬ awˬ pon le awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.